Lí páise cepaíoch an coppla seachtain eile. Well, there are the kids at Tarlú. Bhfuil siad teachnis go réalta. Bernie, tá páiste seo ar an mealach inis. Cos siúlad? Bailú aigad tá 8 fíl. Ó ní hebach níos tin teoir. Ha? Canna hef? A haig hadíine brasásta cúpla pigan chabasáisteach biascut. Denna na pín puint. Ceartar fád go Francis. Am chud bilí héin le ní kam sa bach níos grad le tú héin agus do wicked. Iach me mutir hir rídiam nach a begar le bhí siad. Haig. Ní a ggóir bilí é seo ach de chosta sí ó nachtas. Scá chéile. Haran an shake an tachran sin héin inis chuidir sé dhé. Seo. Agus be mé go picket mars chumá. Má le go díú. Hello? Hello? Jen? Stop a Just inis chum. Gur castallan.